Berita Si Meriah rikutken Johanes. Imuliaken me Tuhan. Kenca Judas enggo lawes, nina Jesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian Anak Manusia e i bas diriNa, janah mintes me ibahanNa. O anakku, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idaramindu me pagi Aku. Tapi gundari Kukataken man bandu, bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e, kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me: Sikeleng-kelengenlah kam, bagi Aku enggo engkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Malem kel ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen mejingkat ndalankenca. Suanken min kataNdu e, o Tuhan, i bas pusuh kami. Nande bapa, turang ras senina kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sekalak igelari si mbisa labo erkiteken enggo rulih ngkeleweti perang ras selamat, tapi erkiteken nggit ngorbanken dirina guna kegeluhen. Pengorbanen Jesus e me tanda kepatuhen ras keleng kempak Bapa. Alu mate i kayu persilang, ipermuliakenNa Dibata. Silang, tanda penghinan ras peterukken, naruhken Jesus ku bas kemulian. Kenca kematen si ngeri, ipekeke Ia ras imuliaken i kemuhen Bapa. Duri jadi mahkota kemulian. Perikop Injil wari enda nehken tenah terpenting si isehken Jesus bas lakon man-man sope sirang ras murid-muridNa. Ibere Jesus perentah, "Gelah kam sikeleng-kelengen bali bagi Aku enggo engkelengi kam." La lit keleng si belinen asangken keleng sekalak si mereken kesahna guna temanna. Jesus engkelengi alu la erbaleng ras alu la lit tuntuten. Keleng si tulin banci rulihken mesui ate, adi keleng e nuntut silang. Jesus nggit berkat ku je, sura-surana sada ngenca. Mereken kerina si nasa lit bas Ia kempak jelma si ikelengina. Jesus engkelengi murid-murid uga litna. KelengNa ngalemi. Ialemina Petrus si mpersoken Ia, la itembehina murid-murid si nadingken Ia. La lit kesalahen si la banci ialemina. Keleng si la ngalemi mate kap. Keleng si turah bas ngalemi, la ketadingen guna ngalemi jelma si ikelengi. Keleng kempak Dibata sendalanen ras keleng kempak sesapih. Jelma si ngaku diri engkelengi Dibata, tapi nembehi sembuyakna e me perbual. Itegasken Paulus, maka kerina ulih latih e me kesia-sian adi la erpalasken keleng. Keleng belinen asangken kiniteken ras pengarapen. Keleng bagi si enda me siarapken Jesus sipakeken selaku rumang kepatuhen kempak perentah-perentahNa. Kenca ertahun-tahun nggeluh desken perbulangen ndehara, sekalak dilaki tetap sangsi nandangi keleng ndeharana, ras terus nungkun ntah kin ndeharana engkelengi ia. Kemamangen ndeharana. Bas sada wari ngerana ia kempak perbulangenna. "Tataplah diriku, janah tatapndu ka dirindu. Aku enda ndeharandu. Erdakan guna kam. Ingan kumedem pe sikerajangenndu. Waktuku pe sikerajangenndu. Kerina si lit bas aku, la ketadingen diringku, kuulaken man bandu. Kenca si e kerina, ndarami denga ukurndu ras nungkun ntah kin aku engkelengi kam. Inget ras tengetilah, jelma parang la berkat ngelimung ngataken kempak jelma si ikelengina maka ia engkelengisa." Megati kita nimbang keleng erpalasken untung ras rugi. I bas kelengta megati tersilep bagin peraten. Alu la sadar, siukurken kesenangen si nandangi si nanami ntah kegeluhen si nandangi siadepi adi kelengta la ersemulih. Bas engkelengi megati kita ndarami keselamatenta. Bage ka pe megati ka kita ndarami kesenangen ntah idonta. Ibereken Jesus tenah kempak murid-muridNa selaku tanda ras bukti kepatuhen kempak Ia si enggo engkelengi kalak e. Ituduhken Jesus kualitas kelengNa alu ngendesken diri seh asa mate. Bas Ekaristi, sirayaken keleng Kristus, kula ras darehNa. IendeskenNa desken pangan ras inemen, gelah kita daten keselamaten ras geluh si rasa lalap. Bas perayan Ekaristi, sialoken kerina diri Kristus, kula, dareh, ras kelengNa, ras erkiteken si e, arus kita nggeluh bas keleng. Doni lanai ngidah Kristus, tapi kita tetap banci ngarap ras ngejapken kelengNa erkelangken kerina pengikutNa. Doni ras kegeluhen enda terjeng banci ipesikap alu keleng. Maka nande bapa turang ras senina, enda me jadi sada tugas si nibereken Dibata man banta, emkapken gelah kita enda kerina si keleng-kelengen. Amin. si Maria, sumbul kekelengen si nibereken Tuhan man umatNa. Kekelengen e sekap biasna, tetap sabar ras pe erpengendes.